Appíng kolopé kumríksudung ngok Ragin Doley YouTube channel sopé. Séko séko anupé garun appíng like, comment, share, subscribe bilang odokké siloké video sém last top appíng kala dubiyémna appíng kolopé kumna luparandung. Odokké ngom oying kosin kéladung odokké am kosin toyé. Édémípé mane ajo ajo né video ko noluk majot anisu aru. Odokké appíng jate méinsula kabilang, kané daggom sin, lukin manggom sin. Odokké ole manambé ngoluk apin doladung. Ngoluk sékapé apiném dolang kadagbon, letra petra pura apiném doldu. Guys, sé okang oyingé siloko isé, odokké sé ongo sé tulang adai galok, sémpé adung agéla, oido lígyé, odokké ajoko sé doponam dém sim bhaji dakpo, sé ajok samung bhaji lado. Okay guys, siloké video sém appíng kala dubiyémna appíng kolopé kumdana lupado. Finally so sompa líktakbong, haldi dém líkmada. Guys, gípítobong, kumsudé hin sé yapko kamang ngolukké. Amu babu ke gela paye. Finally, supak ngo am toyébong, odokké asar sé ajoko yugalo todung, odokké ebar ko yudak ebar ko yumang, lugu lua manem bida asar sé. Supak kangkanpé toto, odokké supak sin ajoko sarté lunggalo ako tobomna idung, odokké ngok am donam sé baru aidang ne mane appíng comment la jonai bilang, odokké sékai jodi baru am jodi tongkin mamílo ngok am donam sé aimanggom sin ngokké hém kain main sugela, kangkai sugela tolang émna appíng kolopé ngo lupadung. Mane séko sék tongkin ma narémo ngo ludung dé, tongkin né kídí dé ngoluk apgíma.